Longleng laga Chief Medical Officer Doctor Obang Jungla laga initiative pra Pallium India aro Phom Baptist Christian Association khan aji pehla bar World Hospice and Palliative Care Day manaishe. North East Pallium India Coordinator Rontu Sangma pra program te hospice aro palliative care laga opor kotha kurishe aro home based palliative care district te anibole lagia hoishe. Doctor Obang Jungla pra bi Longleng district te palliative home care service anibole mon laga kotha janaishe. Tai koishe World Hospice and Palliative Care Day tu dunia pura te October 2 te mane. Etu sal tu Healing Hearts and Communities laga theme te manaishe. CMO pra bi etu bimar tu sob manu eke logote mili na sabole lagia koishe aro jaldi home based palliative care district te anibole koshish kuribo koishe. PBCA laga Executive Secretary N Tia Lemba Phom pra bi koishe church ministry khan bi etu bimar te madad dibole laga kotha janaishe.